Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Diring polling station keparlo Thailun Terang arong pherangke kahumri dam. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Diring polling station keparlo lakhai 1 Thailun Terang arong pherangke kahumri dam pen penang an kesung kepho alam rat athengno chepaklang. Thailun Terang ahavar rong asar pen kaningje pon ateng ke, me lang tovar ta ave, nelitum ahavar ke nangpabin pon chek asonsi chetheklong. Tovar kave pen ajok sodet un-edet apor sita kesung dokoklo puta ningje pon. Me rihing sitame anujok nangsomprong amat arihing abang ke nanghinghedet. Kedamtang 2018 aningkan pen nangsomdom anujok anta kekli thulo anta me chethor longlelang puta rong asar ahin pen ningje pon. Kejun alang sita non anta langroi alangsi jundun nangbomlang lapen ke leadership atum do sita netum arong aphan ke nangpabin pon chek nanglang ponpe puta havar arat atum ningje pon. Lapen ke nelitum ahavar ke lo charli hem sita ave, osomar kanahok theviklo puta rong arat atum pen pherangke athengno nangchethandun. Kaziranga pen Thomson Terang, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Mane matha nangkokpo. Lasi neli choningri lo alangli jodi, alangli thot jodi non thu election sitame thurdunji pute alangli prapjin pen dak nelitum vangthu nangpo. Ante ke nelitum abang ke ajat alam ta me sar aphan ta hala Resa sar aphan ta ne puthek thilo. Nangta nangli men chethan tha? Oh, neli men ke Sunu Terang. Dak neli rong asar aman lo neli masi. Lasi neli rat pen alamthe dokok apotsi neli pini la sar atum aphan ta chehang nangkoklo, ako than nangkoklo. Pini nelitum arong keduk kesung nelitum, nanglitum aphan chehang pen nelitum chenamlo. Penang an aningkan penang an chepaduk dun ta dolo. Ta kechepaduk dun pen tame nelitum aphan rong asarvar kemesenji atovar nangthan pon bang avedet ajoinesi neli pini nanglitum aphan choningri-iklo. Lasi nelitum chenamlo, tovar kave ajoine nelitum osomar atum lo kacharli kilometer si ajo puno pherlo puno osomar atum kedam kevang kesiksak ajoine. Pini nelitum tovar pu lai neli phin athi dolo jo. Akharvang akharvang gari motor pu alam kalilo, ajo pherlo puno osomar atum kedam kevang anerlo sitame along pen te uniform chingthang pon pame pame tame kachingkoi pon. Abachu bachu neli mena masi chejinso rerelo. Lasi neli non kedobom non kacharibom alangli Resa Tokbi aphan ta neli choningri-iklo, neli ladak neli rong arong asar aman lo neli. Lasi prapjin pen thekte la line aputhak pen la tovar abang ke nangli nangbonai pi asonte neli nangliphan ansosi nangchiroji, ako nangli non kevang bom election sitame nelitum rong isi neli don ko-an do ma, don 47 adon arat ke nangliphansi vote pi-ikji pusi neli rong asar pen neli nangliphan choningri-iklo. Lasi nelitum keduk kesung alam aputhak ke anuttin tame non nephi inut banghini keningje atum ta doji. Lasi neli ahin pen ke kachoningri-ik ke nangli prap-ikjin pen nangli nelitum ladak rong asar along vang te nanglang te pusi neli nangli alangli Resa Tokbi aphan ta choningri-iklo. Kejun ahin pen lang ahin abang ring isi abang nangpale ma dak ho? Neli mane ring pu alam abang ke do. Nanglelo, nanglelo pusitame ne isi kechoningri dam adim kepu dam nangji adim abang ke lapu jalo ho. Dak netum Diring a-leader atum mokha keklem kedam kechokche adim ne non neli chethan nangkokpo. Athema apor si reng hini nanglelo. Reng hini nangledet pen aphi neli pu-iklo. Pasomchom hini, nelitum asomchom pen rongsopi asomchom. Pasomchom isi, hini areng nanglelo te konali. Isi areng abang rongsopi pinoi. Konama lang kepuphe adim don pho throk pen angbong le eri pinoi. Ako isi areng abang ke hapu asomchom le pinoi. La neli lam nang-arjuje pen la leader atum mukha mane joijoi pen. Ha border area hala, border area hala plain district arai si areng ta pidetlo. Tangte labangso areng a-contract atum aphan chini ma, komat atum si klem? Laso areng a-contract abang ke neli men ke than nangkokpo, lake Rajen Ingti. Okay. Lapen kacherapdun abang ke Jiten Lekthe. Jiten Lekthe. Ako lapen ako Hundor Ingti. Nanglitum aphan thanlo ke di, nelitum ta siksak-ok kejun, lang mukha lahai siksak-ok pu nanglitum thanlo. Oh, siksak-ok pu alam ke neli than-iklo. Sitame nelitum jo. Non hala asomchom kedo atum tame lang sok dam kom nai ta adha kilometer ni do nelitum. Athema nelitum ningkreng barkha puno la langroi alang si nelitum kejun-ikbom. Ladak keter tong do ne kopili ne thang achipan pen ajat pen si nelitum lapusi jun-ikbomlo, lapusi choi lang sorkar. Aphrangsi Luti Kimi News kelang arat atum aphan kardom pajirlo, kardom. Neli Duarbagori MAC constituency arlo si do. Arong ke lake 1 nong Khailun Terang arong. Lasi rat atum kesung ajoine nelitum aphan nanghumri thap si pini nelitum dak nanghumri nangkoklo. Lasi rat atum kopi koson kesung dong do ne lasi rat atum aphan karju pon aphan si neli camera person aphan nangpadun aphan choningri-iklo. Jo alanglitum lapu-an lo, lang kejun kasiksak alanglitum lapu-an lo, nanglangdun tha. Jo la lang kili cherik cherik, nangtum theklonglo. Diring police station keparlo lo, arong lo. Khailun Terang arong. Ta alanglitum lang kejun ko-an kasiksak, lasi nanglitum kethe keding atum kelang ponji aphan si nelitum media ahin sitame nangchoningridunlo, lasi prapjin pen alanglitum aphan kelangji aphan choningri-iklo. Kardom. Nelitum arong ke la-an abosor osomar porhar ta je ta lason la me ave lang ave si ekdom pu kosto. Ekdom me la mom lugai pon si osomar ta porhi. Ekdom nelitum la kas lason vote chejokdun ta nelitum aphan nanglangle. Athe mane lasi pining abang ke aja sorkar he ta nelitum aphan nanglang abang do te lasi nelitum ke vote jok ponpo. Jongsi nangpipe bom lason nanglangle bom pute nelitum abang ke vote abang ke neli ke nangjok un-edetlo pusi nening mathalo. La ana sorkar nelitum kejokdun thang ta nangrap rang ave. Lang pu ta ave, lang ta nelitum aphan langroi lang letera lang ajun. Hemso ta longlelo. Kali lason liting hem ta avelo, ako lason hemso hita ajat ta lang puno bang sorkar arong hahai bang ajagat ke lang ta nangle. Hem ta nangle, nelitum arong ke hem ta nangle le, lang ta ave. Thang ta ave, osomar ta porhi ekdom kosto. Lapulo si ing kedam kedam atovar ta jo. Lapusi dambomlo. Sorkar ahin abang thangta ave, nelitum ke nangrap abang ave. Anta bang ajaga ajaga ke nanglebom, nelitum ladak ajaga ke nelitum giliki lasa. Mane belek dak hisap dokoklo nelitum don phli, don pho, don throk vel he. Anta nelitum arong ke thang nanglele. Anta vote ke kaita nelitum aningkan nanglele te nelitum ke jokdunbomlo kosto. Anta nelitum arong ke anta nelitum aphan ke sorkar ta nanglangle. Osomar porhai ta lamom logai ponsi porhibom dunbom. Anta kochoi lang nangpipe tangdetlo pu lapusi. So vote ke chojokbomlo bang vote nangjok tu pu la vote nanglelo pute vangpo. Aja sorkar atum ta vangpo, nangchobaipo, poisa vanpo, la hor ok pikangpo, anke ili ke vote chojokpo. Anke nangleji ma pu la post lokhai lokhai ko-an aningkan ne kejok. Anta thang nangpipe. Tangte la non kecharibom asorkar jongsi nanglitum aphan, la non dobom ahut jongsi nanglitum aphan ekdom angton nangbonai pilap pute nanglitum latum aphansi vote jokpo ma? Lasi jokpo, jongsi la aja sorkar hita la lam ne nangpi lang hita nangpi pute laso sorkar hi nelitum dovetpo, an mane nangjokpo. Jongsi nangpipe pute aja sorkar ta jokdun ta choipo, nangpipe te kopusi jokpo nelitum. Din tu ekdom arni no arve no laso vote kejok nangji kedodun ta ipok angse ne kopilo ne na ta nangpi abang ave. Lang ta junlongle junlongle na ta din tu kedodunpo. Anta kosto pen itum le land isi ta longde, hem ta longde. Ako bang pu. Liting hem heta aja heta nangle heta netum lake nanglele. Tangte nanglitum ladak keduk kesung alamthe aputhak akehai Richard Tokbi aphan nanglitum kopi choningri kangtung do? Netum choningri kangtung ke lan pen ako la lang ako la tovar lo osomar ekdom kedam kevang kosto. Mane la school porha kosto. Ekdom la mom lugaipo, ansi la school porhipo. Anke la lang mom le bep choklote.